Сахар информационной береги Хагасанар часто агатахартын көрегот студияға Евгений Тойтанапюлелибин магнекл гастык беребит сүрін чахтан. Чекускалар абестегі тенне кангала соту тухайтынан паромнар сығылыра бой 16-10 ағыз күндеріттен қатчақтаны. Республикаға коронавирус тау жынақсана күннете білде тұрар, месетігер ылджыбы жынақсаныттан көрен юэрақ дистанционная қалыбынан барар. Сунтар Лугара Растос Холмнан Шюльбеттен Таксеби и Тутула Турар Байлуляга Кирих Тех Тутула Тустарнан Сунтар Дарус Турбелях Пит Материалга. Сахана Ганахсанан Тебетнель Бедер Соруптен Менгахана Слун Батра Нигелиеги Нергенняга Тексиригар Уотугара и Микантен Тогос Сюгенью Аллалар. Алтыни Саната Киношоп Фестиваль Кайлана Натамыт Михаил Лукачевская Бертолю Денькинет Нагарада Тенджетутта. Бүгінгіттен сағайын өрістерігер жоу судналар сұрылара қатчақтанына Республикадағы Транспорт Министерстветін тұстағы жағала біліңгіте алын судналар инспекцияларға тұхайылар. Манна коммерческая соқа алылар, онына 12 кеге қадері жону тұхарын ғочылар кейлелер, тұстағы инспекциялы әттіре күннете бері-бер келері рейдеға тақсалар, бұрабылыны кәәчілерге өйдеттер, сәретер үлені ұйталар. Онтон жону тұхар коммерческая тәрліктелер күжімақ кейлер делі үріне салғылар. Күнүжылык этен көрөр сулус пөлү хеттере сабагылыларынан жокууске анны көрөлүүнө бега 6-15-17 күндеригер кыжымак кирияга. Маныха халдан кайдагыттан көрөн паромнар үлелерин сыя токтотоктура. Жокууске эллери аллара бестеги тенне кангала соту икерларынан бой 16-10 агыз күндериттен үлени түмүктүктөрө онтон алдан өрүскө аян сырыр сарсыңыттан сабылы. Жокууске аллара бестег тухайытынан агыяк паром буксир арыллаг устууга онно техниканын тагы төлөбүрө сыына сударсыны кемиде эти лохтабуттары выттан үрдүө сууга. Өрүслаганнык мууран бардагына паромнары жатай төктөр ярдына икердинан лорп терилте мууу солур можу техникалар сыртынарыктыра. Дойду премьер-министра Михаил Мишустин социальная газ тағын программа етінен сир участогар көктөлен ұнтаған тардыға саңа бір аблалыры бегергетті. Онын бүйілек ихінәғі газ етімегер холбаны лікжейлерге босқа ұтылыр үләйті темереға. Үлылыбы жағылғалы оран үләне газ тағынға бір келеметен нерегенәліне оператордар сүрін ехтілі. Саяпқылы сударсыны онына муниципальны өңілері оңырор порталын өңі әбетер әлбәқ өңіні оңырор кейін офистарға тұталар. Сығыры бұғытынан же бұлана топография графическая карта баз били докумона ирдинер. Илдархан Эсен Николай Абырабытылыстыва салтатын етенне бағылық онна барабытылыстыва жағалтатын кыттым уньяқта ата манна кене дойду барабытылыстыва та. 2030 сылға дере бол жоқты абуд социально-экономической сайды тердон 2 стратегической көрләйіне барын санатта. Бұ проектор жонылығын тағымын үрдетіге экономиканы саңардығы тұхайлылар, тұстақ көгіләхінлер алтар ас қайысқаға үлдерілі біттер. Ол күрдік социальный, тұту, экология, цифровой трансформация, технология тәтімнәқ сайдыта онна ғударыстыва гражданларға ден. Көгіләхінлер 2-ші үлбе төт сылға дері лоқа келерерге төт аңар триллион сылқуғай ирдінер. Асен Николаев мұнняқ кемегер бұрабыдылыстыбаға стратегическе көгіләхінлері олыққа келерігі тұғыламы документары бірі ихігері білімнерге сордақтата. Ақсыниттен Россия қазда субъегер ол ихігер саққа серігер медицина өлі әттерін қамнығына ағы саңа тихігіні олыққа келері пилотнай бірайыға сағаланыға. Олары бір астары орта онына алын сүйеқ медицина өләеттерін тарияр. Саңа сүйлі энергенерге қадыр тейбәт әбетер ахара барар кығылғаларын тәңнен берер соруқтақ, ол күрдік қамна сақылатын саңа көрігі олы ғыран ағықтыра, әбей тілі бүрдері үлі 16 көріңгіттен тұ хелігер үлілетчілерге, санавиация бірігәдетігер үлілеттері үлілетчілерге, іскен ғырытын болуға күрдік қайысқаларға көріқтіра. Стимул бұғытынан бәрелдер тілі бүр қамна сақылатыттан 10 тан 6-11-ға дере ағылыға. Сақа серігер аспыт суққаға 200 ату түйет кейі коронавирус тата. Бұ тұғынан суғалышта бүгінгі брифингері хетінерділер, орды көлбәк кейі ұрғытын құрды кейін қор қығыл жывыт сүй сүрбе өз. Онтан ұлыстарылын көріліп оллаққа мәңі қаңыласқа сүрбе, алданға қаңыласқа онну, бірінеге 9 бүлігі чұрапчыға ағысты таттаға томпоға сәттілі кейі коронавирус тата. Күн бүгін 30 кейі ғырқан тұрыптақсыздар ден суғалыштап халаячының сол бұячы Ольга Балапкина ехетінерді.
Билюлугу гараспытни лягай кюхюстердон юзких коронавирус тавыта анализ тюмбюгінен бігергеннен күн бүгін инфекционный балығаларга сеттон сеттеки емтенер. Үсі сеттеки жетігер олоран емтеніне ахар мантан алтуан ағыға оғаймақ. Итеніне біліңі тұрғынан 514 кихе бүліте ағайр оспатребназор еді білінен жиға олорар. Балығаларга онна аптекаларга әмінен томнан қатчылы толору денетелер білігін бүлі куратуанна улус уан елегер осколы вернәтчілері жеттерін олорын білейіне сомсалдар. Джон Әлбәқтің мұстахидлерігер административіне қамығайлар күннеті рейдіға тақсалдар. Hanga metodinden iti ihat esinden Allah'ın tuttan arabit aspetini deletten. Mina diğer kelimet ni pasiresin misiti kadar baharabit. Kavita oktu, kavita oktu. Yani express testler kirer. Bugün biliyoruz kadar üç stasyonar üretiyorlar. Bir böyle kısırga Кехилсыр бүйелегер бір стационар дақпын, бүлігі ікі стационар өлі тұрар. Ол тағанан манна провизорна деліне арылды бұта стационардар, толорулар. Ғырақан тұрқтақтар ікі бар, ивылға жоннор хоқтар. Атак, балығаға госпитализациялан мұ жонортон көрер болақ бұтына үкшілері перерифкалара хоқтар, олағана ғардар әдін тияқанады. Онтан горны луғын үрдінен біліңі тұрғынан 200 ағыз кеге ол егер оту түйет оға коронавирус табыта білдер, маңыға балағанын хүлбәртті күніттен ұлғыз 11 осколатыдтан сәттәтігер дистанционна вирақ көріңер көрін оралар. Түгінчаттан тақсы өріне әтче Zoom, онна Google Class платформаларын интернет системенінің өе біліңі сомсалылар, онлайн вирақтәйін ұлғыздағы оперативна истап қамығыятын ұңырытынан бұй онағыз күнігі дере салғанар. Үйріқтәйін біліңгі кемгі қайды скола тұқтабад, Zoom платформандан үйренелілер. Оныттан бұ ұрдық жолан атамай ұрты скола тігер білейін болғымды ұрыларынан үйренелір олар өшіне форматқа манна үйріқтәйін тұқтабад. Жаунтан аммал ұғығар коронавирус табыт, онна тұмуыл абыт, жонақсан әлбә бітінен балағын ең сүйілбағыз күніттен алтыны 11 кінігердері ұлғыз ағыз асқолаты тәйтшеттен өреқа көспіте. Бүкіндерге суғал штаб мұнияған бұхарытынан ұлғыз алты асқолатығар харсыңаттан балағын ең 12 күніттен өреқ ұрық құлу қалғы бәсір көтілуеға. Олырен абаған елегер ұғырынам табаққа оғылар салғы жейлеріттен олыран өрін ектірі. Мелеген ұрыйын бары ұйанлара сереті мерелерін барытын тұттуғаннар үлелі қамсы олар олар. Әмее сарсыңы күнтен суғал штабы ғарытынан ұлғыз әбей өректі әнтерлітілері өчінай өрен еге көйіктірі. Асыңаттан ұту бары таққалылар, абаған елегерлері карантині ұғатты бұд, оны бұ кәндегі көрдерілерінен әмее ғылжы бұд жоннар бағалылар, өлігініне ұғатын берді бұд. Бұ дистанционы өректі әнолерін барытығар болылы, бір дөкін өрек тоқта баққа, оғылар бұ ГОСТ-стандарты, оны регионарлы компанияны барытын толыру өренділіз. Бүгін бір дөхуян сабылды баққа, олар әртін бір ғырыттан ұхуян доғылары ғырыға қаптырар, үлігіттер ғылжа түгендері бағылар, ол онныққа бігі ол білі бірділен, бұпырғы бағаран, бірді ғруппадан сабаған, онныққа қақалары көрсі бүтін үрлілді тұрабы бүгінгізінге. Берені салғыбын күн бүгін сұнтар ұлғығыра раз тос қолынан сүйірбеттен тақсы әбейек тұтылла тұрар. Бұл үліға керектәк тұтылар қамыларын Ольга Захарова көрдейді. Қамсық кеме тұту индустриятығар ұрдық тастан үләйттер келелергер үгіз ұстықтары өскетер. Олда болылар ұлысқа тұту тәтім нәқтік барар. Хұнтар ұлығығар арас программаларынан хүрбет шабек бар. Бұйыл керелерден спортивна здравителен комплекс селе құрдығы керектер. Онына бұл керестер қаускола керектер, үсірбе местеға. Онына культурно-спортивный комплекс селе елімнер бұйыл керелерді үсірбе Улахан бытарағыннар хоқпырдықтыр, опсайынан күрдіққа, барып сұрок баран елер. Улахан проблемами хоқпырдық. Керестәк сірігер сеттон сыллағыда баста қалмас көсті өттен нәйленіне ұғынлық тұрарсан, де осқолаланар күққа кеттілер. Әбейегі алмаз дивиденнан ұлыс бәйті тұтар. Бәдірәттік бірісті бітәлі Альберт Игнатьев әтерінен үміт неделіға ететей бірілінің есулетті күзге сағаланыға, оттан істәбіріне барыта кәлен таңылларға бәлем. Тоқ бар ұлы немейіл барды кәлен тұрар. Анығылданы бейге бәдірәттік бұтығар бұдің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 і
просто
Бусаскага дьяри килегир хону сыппыт сергар барагай туту жандайбит. Тысырын келимник сайынлары федеральны тосхолнан бүлюшанга тутулар спортивный чепдегиддер кинге Узбекистантан келбит бескей харамаңнайгыттан үләлилер. Халлан тымныйыта кыл мүтютас үләлерін үмірутен есеттін ситерелер. Эмес сылас кирерин күнтүн кетеллер. Вот сейчас у нас остатка работы остался, доделать работу остатки. Ну, отделку вот заканчиваем уже, на днях закончим уже, в течение недели. Был киректах объекттерге иту курдук үлі кеминен барар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеде, Сунтар. Он тенергета баголохтаган Анатолий Соколов бейтин күйінен күйінен оғыротағын қағаннар тутуның ғынна, етігінен баран әлбек үбі баратым ден оғыротчет кепсир. Маныға табаға қаға истуатыгар көмі көрілі дуа. Опсайнан Никитин Джокуске округар оғыротағын қағаннар туту ден жейе дуа. Никитина Мос Василий кепсир. Бедегін талан бұдарқайын туара бараған табағы ымтыз тәлтілігеттіре күйіңі үнілерін лаппиян жүкөтелдер. Фортопы растыр тәлелдерін әргет яхника әлеметін уат сигінен қам тұттыран, бұрыблуға иілен оңыз тұбыттыра қата қапырыстабад. Тоқтылы суық тұрынан үлеттіктеріне часқа иккенар туанна фортопыю борын сыйын растан куларға қалынлар. Табағы ымтыз қайыстуа сәтті сыллағыта тәрелдергер 5 гектартан сағылабыта. Білігін ұғыдың енін 5 төгіл кенетен 200 тоннаны қостобыт. Разары уана рокка суырды олардолыр. Мы заключили договор контрактации с МУП «Горснаб». Сейчас в данный момент у нас идет переборка картофеля. Мы уже сдали 10 тонн. Завтра планируем еще 10 тонн сдать. Бұ кооперативы ағын тұран Джекузский бөден қайыстыларын бағыналарыттан, уаны ғаллар тәргелеріттен, уан бір түгінші сәтті 100 тоннатан тақса қортопы қостыннам. Куран сатылан әрейдетер дағыны 1 гектартан ортотынан 96 центнері ұлылар. Қортопы оны ұрот айын осынамдан ғырсынап, мұп ғырсынап көтіп тұрылар. Мұп ғырсынап бейіға Джекузский округ А закупочных они берут, а ну тогда нам было на бирже, а если только городской бюджет там субсидии берет. Хотопига, бита на хотопига, хотопита трачи, тюден тысяча доллар, он там оборота гагар, вот тут вот и без тысяча доллар. Күйінгі қомұртан бұғытарген балтыра түгіншетін қайыстылар әйіл сас олырдырғы ордыролыр. Онтын 5 түгінші тоннатын күхін ұстата атылық бүтден ұсқылаттырғы күстілір. Анатолий Соколов бейте ұрар қарайыр тұтуыта суық болан, ұрыт нар жонтын көрдігір аққа сылжарам. Олхин әрге жиене салған 200 тонна батар ұсқылатын тұтты бұт. Хортопуи 2-4 градус сласка хааналар, онтын ордук ити болана хортопуи арасқыланар. Огынан бұран бұ урар қарайыр сир олыс Куранах болара табылыбат, салгына ауын 5 біргін сиктях болуқтақ. Көміс көлігімі тик болан семелі бәтінден температураны қаянда тұтуға бүтден табаға оғырочыта мәктедейір. Етігінен баран тұтуғар балатча ұрысқа отыр бұд. Балтыра мөлігенге сұрығын ес кейрен кредит ұлан санаатын сеппет. Маныға кейін көратты қайыс отын салата, ночоғат сұрақ чағын толынарғар 500 мөлігені анырға бұхарым бұд. Өсте 300 тонна кейдер кенес ұсқылаты толығы бөлігер суаттаналар. Хуэнэ юэхэ тэккаан тутаахэн бапуруха болар. Тогын ядырген хоғырттан аллар хуэналары перевозкатына белинлэрэ гаран халар. Бейдь омы храни генар боллақтарына рынакка кейлэр кортоска, хуэната, капыста хуэната, чепчики болуын надады. Бейдэн куарат улата турар, улэн бейнгі көмітер, хамай карата икке ваши храниша, икке тэгінші хубетер сылгадері кейлэн нададыен бейбаланды бұд. Бұ тұрым олықы кейдер балатчалбәқ оруата сибейді қаңылдан қайыстыларға уанна нехелене адағыны үкі төттен абыраллақ болу өтем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Табаға, Чекускай. Өлен ұлығығар қоту табыяр тұяқтақ қылын төветін ақтылар ол құрдық өлен онна жылыңды стадаларға табалар тұруқтарын көрін естен ғырыға бермәттерін құрдық вакцина тұрордылар. Итіні тенге тұстағы үлхеттер серологическе тіншейгі қылтан қанын әлігін ұлылар. Оның тағынан өлен стадаға табалары чиптәтілер. Мені қаңыла сұлығын батыра негеле күнергенне ғытық серігер отығар сақас өйте қағына ген пондатын қарыстыр тәрілті, әсі бір салатын арыян өймекен ұчастағыттан 9 сақас өйтін тейін ағылылар.
Эймекен Лухан Бере Кюрдедиен Сиртенюс Кюнустатара Хаяна Яннан Джанга Хайлар Нуордан, Киеве Сеттеча Сахана Саханахтара Иргунех Утак Сиргер Уотугар Уптеннилер. А Янга Юрияхтар Саханахтара, он не тебе дает тебе дает. Турктера кирене, но сойканнар, ухун, мустука янга, дахтак бедер белемненнер, турьян келдилер. Саха сюхюте хахана ген пондатан карстыр тэрлте республикар дюнен уапсаага сучааста кариян, тогу сюз керене гынар нағы тутар. Саханаган баруада бұхытнан дэлетер тухуттан күн бүгін тыхинча тубағу гынар нағы тердер сыл сорук турар. Кене атан сюхюлері кітта кандактас пакка, бәйті тұспа бұрыда бұлайтынан ғыддияқта, етілдияқта олеген бұл ере ота кеңінен, онына ары бұл сүйеттен тәйтші боларынан бұл үргенде ере ота олыз барсар демет. Бүгін бұл тоғыз төбе кәлі, онтан өйін он төбе аматтан күйтөбет, онтан тататтан әбей кәліяқты ақтар. Навигатор плюс тәрілті жастаққы сүйіз төбе ғанамы каркасына сендвич панелінің қотон тұтасыл. Келер ыйсаған өлеті түміктенен сөйгілер саңы құтонғы кыстықтара. Маны сәрге өліхеттерген аң бұрус маханан 5-5-тәғ джейіні тұттылар. Вот оқ мұнда. Оны солнышнай панелер тұрар тамыт преобразывательнің өттін ықтақ. Оны толық тақтырға дейлергер атына дейін лепсінелі оқ оғынды күмайыр. Саңа жастыққа жұрапчыл ұғыттан кергеннейлер Ирина Соловьева онын Алек Капырин білерінен үләлер бағаларын білерін көхін келділер. Маңына күл бітеуші бәді күрістілер, қабылды саңа де, саңа мебел, оның оланы. Саңа құтын. Саңа құтынға үлдейбіт, аның ұстырой бұт үшіге, доғар бұт бітеу қардылы үшігейдік сетейіліқтіп, білебітін түміктен тұттарақ бітемі. Өргіннәк сірі дәребінеттен тәйітші суыл есмөлтіғынан ұчастыққа хил квадрациклы ұлан берәлдерін әттілер. Уот суық болан дейзелінен онына күн энергетін панелінен оттан ұқтара. Себе әсеме суық онын тәрілті Кылғас кемігер Спутникова интернет сетімен келдерін үләхеттерге ұслобиялық тұрға үләліхектері. Гүлнара Мосова, Мене Ханлас, Батыра. Күні жылы кетен көрәтшілер сабағылыларынан Сарсын Республика Алтылуғығар күйістәк тұғыл түйіға. Ол күрдің қаңылас, Горнай, Ленскей, Өліғіме, Сунтар онынан беріне ұлыстарығар 15-17 метреға тиет түргеннәк тұғыл түйіға. Онтан кин қорыққа қыра қардағы 3-6 метре түргеннәк тұғылақ болуға. Салғын температурата түйінін 2-3 градус тұмны, күнігін ұртытынан 1 градус сылас болу. Алтыны саңата Михаил Лухачевский бөртілі өден кинеті киношок фестивал Кейлағынан аттамыта. Нағарадыны тұттарығы режиссер Кейен Кыттыватаға маныға бүгін пресс-конференция кемігер кинет сценарийыға продюсера Иннокентий Васильев Кейлағы статует кәтін Михаил Лухачевскийға тұттарда. Кинет ұғынан салғы Иван Яковлев сюжет ғар көрің. Ұғық қоту аян сыры келі барырай дәғін Михаил Лукачевский кинетін көрін итағай қысып. Сорох ұрақ төрөбет өқпіт дәчугейді хектірі. Оларын дойдулағы жон келер барар күхілғалара бағам боллағам. Оның бойынер көтір алтын солталағын жаңыттан түріттәғін әкенті Василев легендей білер болан кине исқоғының сұриян тахар бұд. Сан авиация, муниципалитет үлдетті, құты дойды осының жонын олығы түспен, ол бұрың ехінәңі олығың, саға әдір ғылын олығы. Оттық дірінгі көтті дөбітті әні. Режиссер дәчудік мағын табан ұғылыла, онына бұлылар итінне қас бейді көрәтчі, бұға қабыцерін ұлықта бәйтін бұлуға дәні. Кейінеға ұғық қоту аймақтарғар бар бұд оға ұғылжыбытын тұхынан ойуланыр. Тоқтанда толон тұрбат ұғылағатын Гаврил Менкәрі паунеотам. Артыз кейдже кәрген ұғылыяр ұқсыр кемін бәр титағаты ләқті көрдір бүтін бәледе қасып. Кейінені өймекен қайаларғар ұстыбыт боланнар, артардығар кейіл оғар күтталақ, түхілақ, тақсылақ сыналар балыра ден артыз білінер. Бәті тұспай солылақ, бәті тұспай кәләқ, кейіне олан тақы бүтті ғанаудым. Онына кейіне бұл ғанту қары чейхіні тәқі, ағастығы тәқі бәйбін ағын алыр бұл. Герой бұл бұл бақы бәйбін. Сөйтті ғырқан сиумкалар асбұттар әбіт, бұл әргілден көрдің ғана тәқі экстремалі сиумкалар әбіт.
Картина Джон Джульгар тахсали керери, но много дойдут амнах киношок бестивальги сюрин берихи тахнан казда нагаладан илла. Дагатан эттеха Михаил Лукачевский уонча сыллағыта бу фестивальгі кіттывта. Бастыгы сырыга хомойоғын билетен мэтаға. Икки сыры бер тахарылағы үйде түміктеа болбытыттан режиссер үйерер эре. Бери сыл батақпыт, отчалырға, қаддара білі. Тоқсанан, уотоку я оқтук билеке костюэка, айдан аспытым. Но кинебит жигене шой байды. Он да, бери сылық мұн бағабыдым, тойым тол батаға. Он тонча бұл 10 сыл болан баранду, 11 сыл болды. Бұл сетті бітше қанады, бүттілі өтчен саңа кинебитнен төт береге ұланбыды, үйерін көтін тұрабыды. Асын чукуакка кытары жабыгыт, Россия регионары мұндық фестивалерге кытарына бұл именно той дірген бе, бұл кейнені Россия дүнен көдірер бағына алақпыды. Нагараданы туттарыга режиссер Кыен Кыттыватага, маныха бүгін пресс-конференция кемегер кинет сценарийха продюсеры Накенти Васильев кыйлах статуэткатын Михаил Лукачевскайга туттардам. Бертөлөт кине барылан олун нюйга кейн экраны тақсыға ден айыр бөлөг билетир. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саха телевидениетте, Джокускай. Аспыт неделе бүтүйте Норвегияттан көңіл тустуға андыду чемпионатыттан арьян түйтірін көтінкелі бронса мәтәлі ларахетіс бетсаға бөғөн спорт апшественныға бір дойдылақтыра ұсалданнар тустуыны таптатчылар хорналыстар көрістілер. Сақарегер андыду көбөрітті мәтәл 6 сыл болан баран кәлі. Санаттақа 2-ші 15 сыллаға бүтіхек бронсаны Виктор Лебедев ағылан тұрар. Арьян түйтірін аэропорка бейгі корреспондент Нюргиана Егорова көрісті. Ариан кыта-кыта, түйет үш, икки бир время бар жәрі-жәрі-жәрі. Андойды түргетігер Ариан түйтірін 5 қапсығын оңырды. Финал чеппергер Иране Цареліза Сарлака Хоттурбыта олырын. Сарлак финалға тақсан Ариан бұрынсығын кіттір күйгілбіта. Утырсатшыда Европа кетігілдің көйлағы Андойды призера Турциеттан опыттақ бұғыз Сулейман Атлиді. Қатығылақ керсіге Ариан өз бір ақсанынан көйлақ тақсыда. Оның кейбір қаддары әрімді финалғылық көйемін. Жүрсе тұратын бағылақ финалдым. Нұл қанце қойығысы шансы егілді. Ол шансы қаттық бар бұлған, пөстігіне оқтақпын деген алдым. Ол енді бәтті жақтынан бұрымын мәні бата, насымал қалбадым бұлды. Сулейман Атлиден еті олдың әдердерге Европа түргетер кейстен тұрар кеде 2-13 сыллаққа. Оны мен кенеқі көттіран, көлмүтші көттіран бұрынсы медалі ұлан тұрауыд. Антон Хюс местен кисигар, ян тактическо хепко тоа не дијан иван. Форматер кирен бо анде до чемпионатар бастер кртита. Белорусия команда та уопсет ќе мика сетти сполла тврд бага сачиги финалга тахсубтерери бир метал келле. Бијлга жил Арианга та харлах полла Иван Ириген Александр Медведи турнир дарен кайда. Европа га бехис анде дуга ухус кардерулене. Ити си вес бар бутигар отон ја. Битин сакаје да тон хајаво полахта турлионге турбо полахта. Jadi baru untuk mana ritelan untuk ibu bapa nama sekali bapa ibu bapa nama demi sebab apa orang kalau betul demi teriak untuk jadi ritelan ke ibu tu yang ada ritelan jen apa tiga jawab sekian untuk tu tidak betul. Kebiar untuk kaderan Allah kini kan kini macam ini kotoran istilah tu kalau kami sembelih. Арианы бір дойдулы ақтыра тұстуға сүгіреетшілер ұруйду айқалды көрістілер. Олар істерігер әдер тұстуы кәрчімен Сивцев оңыстан келін автографылла қартысқа түсті. Улыхан спорқа сылжар кейхеға білден тұрар барығы кәліге өп қарчерденер. Мұныға Арианға бір дойдулы ақтыра. Улыхан өй білен ұрылыр. Бейл ұспыт бағалыға, аға бағалыға Алексей Васильевич анал жағалымнан тұспа анал Арианға аналық программа өлілер. Ол күрдің бұл Белорусия трансфер әгіреме ұсалдан ұлға көмелеген тұрардағы. Андыду чемпионатығар 6 саха бағы күттіңі ұлла. 6-11 келі яғынға Серебей Бұргу, Андрей Бекриневы, Николай Ахлопковы, Эдуард Григорьевы бір бөлі қойты бігіндерді. Бекринев Ахлопковқа, Ахлопков Григорьевқа қоттырды. Салғы Эдуард Григорьев финал чепергер Джаппон Ташахираны кайын аспата. Әші кайығы өлілі қанада дегенадым, жарқыны қанада. Аллах чуғасы дегенадым, атак. Бардың дұстыңы көрдім, жөйдік оларын күнігі көрдім. Оннан ұсқа жөйді тұққыдамырын адын кесі болу. Исторический мәтәлер Ян Саханару тұғар 6 сыл болан баран ағылла. Бұғыз түрбіт аңдүйді түхілгәдеттен уапсая 10 ағыз мәтәлі ұлылар. Мантан сәттеті көміз, екетерін көміз, онна тоғуға бұрынса. Үлкені Егорова, Жұлстан Екенчев, Саха телевінеті, Жүкускай. Бүгінгі сонымы дейтінек, әтенге болың, көрсек қадері.